Repah ya aja yo. Menye motor ni jadi anak band. Motor, motor ni ando ya. Yakin. Yakin ya. Jadi apa yo? Aku tak sadar mimpi lah man. Aku pedampai itu. Dulu terbawa mimpi. Ya tutup sih ya, cawa mana? Iya lah. Ayo okey dah. Yang agak mulang pai, yang agak pedam. Kalau hak terus jedoh sini nak. Aduh, hati-hati sih ya. Ayo. Ayo. Yo. Ayo kak, nyam petok ya. Allah. Sekilas tentang dirimu yang lama ku nanti, memikat hatiku. Jumpamu pertama kali, janji yang pernah terucap untuk satukan hati kita, namun tak pernah terjadi. Mungkinkah masih ada waktu yang tersisa untukku? Mungkinkah masih ada cinta di hatimu? Andaikan saja aku tahu kau telah hadirkan cintamu, ingin ku melepasmu dengan pelukan. Sesal yang datang selalu takkan membuatmu kembali. Maafkan aku yang tak pernah tahu, hingga semuanya pun kini telah berlalu. Maafkan aku. Maafkan aku. Masih ada waktu yang tersisa untukku? Mungkinkah masih ada cinta di hatimu? Andaikan saja aku tahu kau tak hadirkan cintamu, ingin ku melepasmu dengan pelukan. Mungkinkah masih ada waktu yang tersisa untukku? Mungkinkah masih ada cinta di hatimu? Andaikan saja aku tahu kau telah hadirkan cintamu, ingin ku melepasmu dengan pelukan. Ingin ku melepasmu dengan pelukan. Aduh, selihan konde padamu terlalu. Alah, nak sekuruk lah. Kamu cepat gitar deh. Lipat bisnisnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah kau Her. Aja lagi. Allah. Ambil kau baik aja. Gitar siapa ya? Gitar kan sih ya baru. Baru. Beli ayah. Masuk dom ya suaranya. Iya dong, gitar baru. Nyak jenak wingi saja. Bahan itu. Ini belum man. Bahan itu kau jadi band. Waduh keren demu dah kau aja. Nikong gitarnya belagu. Waduh, ya apa lagu nih? Kau pandai lagu nih? Apa lagu nih? No pai. Ya pandai kudu kunci gitar deh. Jaga kunci yang mikir kau halon. Luah no nyiring kau mayo. Yang gitar nih. Duplong baju lagu nih. Lagdo benar. Lagdo yo. Sehingga na benar kena alam. Maha kuingoon kisah pasim belagu na. Ayo kita. Aduh mana ke judul na. Maha kuingoon. Coba pai, ayo kita. Sedang kerja dah. Luah no nyin cengkok na. Iyo, keluar no nyin cengkok ko. Ringgit-ringgit mau kita cok. Iyo, coba setel pe kena. Kedai sana. Masuk. Masuk. Masuk kan? Masuk. Kenapa kau kalon ada? Kau kalon. Ayo. Sekali lagi kah? Nah, pandai ya, pandai ya. Pandai kau? Pandai ya. Ayo. Dimulai. Mulai. Sekilas. Berapa man? Jangan noker. Ayo, mulai kau. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ya, ulang. Sekilas. Dia dua sudah kan? Ya doh. Ayo, oke, ayo. Dong. Oh. Ya, ayo mulai ayo. Dua anunya tinggal-tinggal nih. Oke. Ayo. Sekilas tentang dirimu. Nan, ulah. Nah, hafal kudo kalau kunci ya. Apa coba kah? Pertama nih kau hanya nengi. Coba. Oke, kan dah. Lu anunya nak tinggal-tinggal. Yo. Kau cingkok omong kena cok. Yo, keluar anunya. Sekilas tentang dirimu. Lanjutan. Yang lama ku nanti tidur dah. Jodoh. Yo, jodoh. Lanjut ton. Ulang pa na oh. Mak masuk ni ko na. Ni ini aja kau apa? Dia hani. Dia hani pe kau jangan jadi band. Apa mu nak kau macam dak belago. Ayo kita coba lagi. Ayo. Sekilas tentang dirimu yang lama ku nanti jumpa pertama. Jodoh, jodoh, jodoh. Salah kudo lah. Hah? Salah. Benar. Anak Niko dah. Ayo, ayo. Nya si lagu pertama aja. Ayo. Niko, yang lama ku nanti yo. Dang lalang Niko, pangin PK gitar je. Dia je kepaman yo. Kepam. Dalam utok ko je duat, kadang banguk ko je susah cawan ni loh. Wala sekali pengen ngecop. What? Ngecop je bang manuk. Ah, un. Ulang-ulang ya. Apa? Luah nunya ringgok mau. Pakai lihat di Google kau. Jodoh, jodoh. Kau dapat? Ah, jawab. Ayo, liriknya ke luan. Tena. Ayo. Ti mulai jerangnya. Mulai, mulai mereka. Sekilas tentang dirimu yang lama ku nanti memikat hatiku. Jumpamu pertama kali, janji yang pernah terucap untuk satukan hati kita, namun tak pernah terjadi. Jodoh, jodoh. Pas nada. Pas nian, pas nian. Lama-lama teman yo, ni ada pernah berlagu lah. Ampenji katanya. Ampenji mu nah pas nada. Kepak kecerdasan gitar dah. Lumayan, lumayan. Kepak kita bayar ni kugoh gitar tu. Apa? Kepak ku bayar kau kali. Sama dah, harus cash. Ada conya, emang sanggup doanya kan bayar sekali. Ay, cepaan kena cuma di Beli-beli ko mau aku tawar ko 5 ulun. Oh, wow, meneko. Dah masuk dokan gitar ini. Masuk nih kan. Coba nih aku pasang gitar nih belago. Ya je pada cukup gitar tunggal man. Ya ilaha illallah. Agak dites. Hah? Agak dites. Tes lah. Agak dites yo. Agak tes benar. Ini udah pak. Angin no. Ayo, nyam angin. Kado pas ke pertama kukunya. Pas kan? Coba pak, kunci awal pak. Kunci awal je. Kunci awal. Ah, pasangan. Coba ulang pak gini. Sekali lagi. Mak aku denges. Oke. La ilaha illallah. Cakap lagi. Cakap lagi kak. Bagus cakap. Kurang pas ni, kurang pas. Ayo kita. Jatuh je rebah. Rebah yo. Ya elah Allah. Tekan lagi. Tekan lagi. Ayo. Coba mai malam gitar gini ko je. Coba mo. Tidak, dia sama sengaja. Sama sengaja kepecah. Kami dah jalan kau nak. Jangan mak kuku. Mak ku pamer. Nang ngono dalam gitar kini ko nak. Noh, pian muka. Lihat YouTube ko. Ada sedia YouTube mana? Nyak je yo, pian mo. Pen lah ripal daul. Andai ko daul. Daul. Daul kaul. Daul kaur. La ilah. Dang lalang. Tahu ba?